Zao tajian sinanganay zao erok zanat parunanay tu zanat suka ay vawa zao takalingkuanay syukuransi zao yawa zao vaut na kaya zao ta melanay na ta erokanay kaya yawa sohwa jijina kainunungan ta ta erokan takazkazananani mai tu kusi tajian semanu yaki ing taji 陈建中那ni ta iwan semanu tu zao pasanu tu yawa ngilana pakirim tu pakrakawayan tu zao patasamay tu zanum zao patamesan ta haifun ya erok kau kan nengi. Zao sinanganay merunay tu suka ay bawa zao tahu kalingkuanay syukuran si jin ay wanay katangi nani mazmunya lavang semanu tu melepun tia meruna tu bawa nani tvakiti mvunur tia ruvung ta kagat jina semanu ya za gi ing ta ji 陈建中 nani sanuana tu kalingku ay kinsefu nani yawani pakangian tu kinsa tu zanum zauni。这个饭桌完之后，皮肤红肿啊。过敏发痒啊，环保局有没有做检测啊？有没有 pH 值的数据到底有没有？秀兰溪的水质呢，在我们长期里面的监测呢，它是属于零污染的这个范畴。 Semanu ya kensefu ay zao环保局nani makazita waru butin yao siwa tasawa nani shangatuti zao takaya nai taksi zao 成功大学nani makazita vavau na syukuran sim kinsa tu zanum zao semanu ya环保局nani dakit tuni kinsa na jina semanu wanai katangi mayau pamai zao nai sohua ci tazanuman jina。它的量呢是2.6微克公斤。那跟达到这个会危害人体的30微克公斤呢，是还有一个落差。但是呢，我们在一个清澈的河底里面呢，发现有这个塑化剂呢的这个成分存在呢，是给我们一个很大的警讯。 Kainunungan ta zao syukuran si nani mai tu kusi tajian muanay ka manayawa sohwa ci basa mai pasaji jina semanu ya kakit nani setangi ya vaut na syukuran si ne mai ti atstak tu sana masangai。松松的啦，软软的啦，水水的这样。现在沿岸很多那个养鸡养鸭、种西瓜的一大堆，当然多少会有影响啊。过去的那个鱼吃起来弹性不错，现在吃起来有点塌塌的感觉，不知道是什么原因。 Pakajian ta tavaut kman jina tajian kakit nani mai tisa setak zana vaut na syukuran si zumati kaya zanum zao jina semanu kangidan papamu tu zao pakrakawayan kirim tu zao merasa mai tu zanum zao pakangian tu zana zanum na syukuran si cihuyus semanu ai。